Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bos Bis, ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Nah Bos Bis, kali ini Oting mau review. Ini ada obat Nelco spesial OBH rasa mentol. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, Oting mau disclaimer dulu kalau Oting bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website yang Oting baca ataupun tulisan yang tertera pada kemasan, seperti itu. Jadi, OBH Nelco Special P ini merupakan obat sirup yang mengandung anonium chloride, terus ada chloropinamin malis, ada glycyrrhizide succinus, terus ada paracetamol dan ada phenylephrine HCl. Lalu obat ini untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersembat, bersin-bersin yang disertai dengan batuk. Nah, untuk harganya sendiri, ini tuh Nelco spesial yang saset ya Bos Bis ya. Jadi Nelco spesial ini tuh ada dua macam, ada yang di botol, ada juga yang saset kayak gini. Kalau yang saset ini tuh ada yang jual dari harga mulainya Rp3.000 sampai Rp4.000 nih. Nah, lalu untuk aturan untuk aturan pakainya di sini tuh untuk dewasa dan anak-anak di atas usia 12 tahun itu sehari 3 sampai 2 kali sesaset. Lalu untuk anak-anak usia 6 sampai 12 tahun itu sehari 3 kali 1 saset, seperti itu ya. Efek sampingnya dapat mengantuk, gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksitasi, tremor, takikardi, aritmia, mulut kering, papilasi, retensi urin. Penggunaan dengan dosis besar dan jangka panjang dapat menyebabkan kerusakan hati. Nah, lalu di sini peringatan dan perhatian, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glukoma, hipertiroid, prostat, hipertiroid, retensi urin. Lalu tidak dianjurkan penggunaan pada anak di bawah usia 6 tahun, wanita hamil dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat-obatan lain yang menekan susunan saraf. Selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol dapat meningkatkan risiko kerusakan hati. Seperti itu ya Bos Bis. Lalu kalau ingin meminum obat Nelco ini harus dikocok terlebih dahulu ya. Dikonsumsinya juga harus sesudah makan ya Bos Bis ya. Jadi kalau misalkan mau minum obat ini harus makan terlebih dahulu. Oke Bos Bis, cukup sekian untuk review kali ini. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Assalamualaikum.